Hazımsızlık ve şişkinlik birçok insanın zaman zaman karşılaştığı ve rahatsız edici durumlardır. Bu sorunlar genellikle sindirim sistemindeki işleyiş bozukluklarından kaynaklanır. Peki hazımsızlık ve şişkinliğin başlıca nedenleri nelerdir? Birlikte göz atalım. Mide asidi besinlerin sindirilmesinde önemli bir rol oynar. Mide asidi az olduğunda yiyecekler yeterince parçalanamaz ve bu da hazımsızlığa yol açabilir. Mide asidinin az olması, besinlerin midede uzun süre kalmasına ve bozulmasına neden olabilir. Bu da gaz ve şişkinliğe yol açar. Hızlı yemek yeme, yeterince çiğnemeden yutma, aşırı yemek yeme gibi alışkanlıklar hazımsızlığa neden olabilir. Yanlış yeme içme alışkanlıkları, asit üretiminin azalmasına ve sindirim sürecinin yavaşlamasına yol açabilir. Bunun da yanında bazı gıdalara karşı intolerans veya alerji sindirim sisteminde rahatsızlığa neden olabilir. Örneğin laktoz intoleransı veya gluten hassasiyeti olan kişilerde hazımsızlık ve şişkinlik görülebilir. Bağırsaklarda yaşayan faydalı ve zararlı bakterilerin dengesizliği sindirim sorunlarına yol açabilir. Bağırsak florasının dengesizliği, gaz ve şişkinlik gibi belirtilere neden olabilir. Ek olarak Helicobacter pylori, mide duvarlarına tutunarak asit salgısını önleyebilir ve inflamasyona yol açabilir. Bu da hazımsızlık ve şişkinliğe katkıda bulunur. Stres, sindirim sistemi üzerinde olumsuz etkilere sahip olabilir ve hazımsızlık, şişkinlik gibi sorunlara neden olabilir. Gastrit, ülser, irritable bağırsak sendromu gibi bazı tıbbi durumlarda hazımsızlık ve şişkinliğe neden olabilir. Ülser gibi rahatsızlıklarda mide iç yüzeyinde yaralar oluşması da hazımsızlığa ve ağrılara neden olabilir. Yeterli su içmemek, sindirim sisteminin daha düzgün çalışmasını engelleyebilir ve hazımsızlık sorunlarına yol açabilir. Yani burada suyun çok büyük bir önemi vardır. Su, sindirim sisteminin desteklenmesi ve ülser iyileşmesine yardımcı olabilir. Yiyeceklerin yeterince çiğnenmeden yutulması, midede daha büyük parçalar halinde kalmasına ve sindirim sürecinin zorlaşmasına neden olur. Bazı gıdalar, özellikle de yağlı, baharatlı ve asidik yiyecekler, sindirimi zorlaştırarak hazımsızlığa ve şişkinliğe neden olabilir. Evet arkadaşlar, peki bu durumları yaşıyorsak neler yapmamız gerekir? Hepimizin aslında aklındaki soru bu oluyor. Bu durumda bentonit, kurkumin, alkali su ve laktoferrin kullanmamız gerekiyor. Peki neden gerekiyor? İşte nedenleri. Hazımsızlık ve şişkinlik sindirim sistemindeki çeşitli sorunlardan kaynaklanabilen yaygın rahatsızlıklardır. Bu rahatsızlıkların giderilmesinde bentonit, kurkumin, alkali su ve laktoferrin gibi doğal ürünler önemli bir rol oynayabilir. Bu ürünler farklı mekanizmalarla etki ederek sindirim sisteminin dengelenmesine ve rahatlamasına yardımcı olur. İlk olarak bentonitkilinden başlayalım. Bentonitkili negatif iyon yükü ile pozitif iyon yüklü toksinleri, ağır metalleri, radyasyonları, kimyasalları, zararlı bakteri ve patojenleri bir mıknatıs gibi kendine çekip hapsederek ter dışkı idrar yoluyla vücuttan atılmasına yardımcı olur. Bu özelliğiyle hazımsızlık ve şişkinliğe neden olan toksinlerin ve zararlı maddelerin temizlenmesine destek olur. Bentonit sindirim sisteminde birikmiş atıkları ve zararlı maddeleri emerek temizler. Bu temizleme işlemi sindirim sisteminin daha sağlıklı çalışmasına katkıda bulunur. Bentonitkilinin alkali yapısı mide asidini dengelemeye yardımcı olur. Mide asidinin dengelenmesi hazımsızlık ve şişkinlik gibi sorunların hafiflemesine de destek olur. Bentonitkili bağırsak florasının dengelenmesine ve sağlıklı bir sindirim sistemi oluşmasına katkı sağlar. Bağırsaklardaki zararlı bakterilerin ve toksinlerin temizlenmesi, gaz ve şişkinlik gibi sorunların azalmasını sağlar. Bentonit midedeki enflamasyonu azaltmada da etkili olur. Bağırsak hareketlerini düzenleyerek hem kabızlığa hem de ishale iyi gelir. İkinci olarak kurkumini ele alalım. Kurkumin, zerdeçal bitkisinin aktif bileşenidir ve güçlü anti-inflamatuar özelliklere sahiptir. Mide ve bağırsaklardaki iltihabı azaltarak ülser ve diğer sindirim sorunlarının iyileşmesine yardımcı olur. Kurkumin, vücudu serbest radikallerin zararlı etkilerinden koruyan güçlü bir antioksidandır. Zararlı bakteri ve mikroplarla savaşarak sindirim sisteminin sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Kurkumin, hücre yenilenmesini destekleyerek mide ve bağırsaklardaki hasarların onarılmasına yardımcı olur. Ve kanser hücrelerini tespit ve yok etme kabiliyetine sahip olduğu belirtilmiştir. Alkali sudan bahsedecek olursak, alkali su vücudun pH dengesini düzenlemeye
vermeye yardımcı olur. Mide asiditesini dengeleyerek hazımsızlık ve şişkinliği azaltır. Alkali su vücuttaki asidik atıkları nötralize ederek vücudun temizlenmesine destek olur. Kanın pıhtılaşmasını engelleyerek kan dolaşımını iyileştirir. Küçük moleküler yapısı sayesinde hücreler tarafından kolay emilir. Asidik atıkların azalması ve vücudun hidrate olması ile birlikte enerji seviyesi artar. Alkali su içerdiği mineraller sayesinde antioksidan etki göstererek vücudu serbest radikallerden korur. Asidik atıkların azalmasına yardımcı olarak metabolizmanın hızlanmasını destekler. Dördüncü olarak laktoferinden bahsedelim. Laktoferin demir mineralini bağlayarak hem taşınmasını hem de hücre içine emilmesini sağlar. Bu özelliğiyle demir eksikliğini önlemede ciddi bir yardımı olur. Laktoferin zararlı bakteri ve virüslerin büyümesini ve çoğalmasını engeller. Bu özelliği ile de bağışıklık sistemini güçlendirir. Laktoferin bağışıklık sistemini harekete geçirerek vücudu enfeksiyonlara karşı korur. Bakteri gibi patojenlerin içinde bulunan zararlı bileşikleri engelleyerek vücudun bağışıklık kazanmasına yardımcı olur. Yara iyileşmesini destekleyerek mide ve bağırsaktaki ülser gibi yaraların iyileşmesine katkıda bulunur. Peki bunlar neden birlikte kullanılmalı? Birlikte kullanıldıklarında hazımsızlık, şişkinlik, reflü, gastrit, ülser ve diğer sindirim sorunlarının giderilmesine yardımcı olur. Bentonit bağırsaklardaki toksinleri temizler ve sindirim sisteminin rahatlamasına yardımcı olur. Kurkumin iltihaplanmayı azaltır ve iyileşmeyi hızlandırır. Ayrıca bentonitin etken madde taşıma özelliği sayesinde kurkuminin bağırsaklardaki emilimi ve vücuttaki faydaları artar. Alkali su mide asiditesini dengeler ve vücudun pH dengesini düzenler. Laktoferin bağışıklık sistemini güçlendirir ve vücudu enfeksiyonlara karşı korur. Özellikle hazımsızlık ve şişkinlik gibi sorunlarla başa çıkmak için bu dörtlü kombinasyon hem semptomları hafifletmeye hem de sindirim sisteminin temelindeki sorunları çözmeye yardımcı olabilir. Bu ürünlerin her biri kendi başına faydalı olmakla birlikte kullanıldığında çok daha etkili bir destek sağlarlar. Evet arkadaşlar, güzel bir bilgilendirme oldu. Şişkinlik, hazımsızlık, gaz, midede yanma, ağrı, ekşime, reflü, ülser, helikobakter, gastrit gibi veya bağırsak problemleri olanlar lütfen yorumlarda kendi durumlarınızı belirtin ve benimle iletişime geçin. Ben destek için burada olacağım. Şimdi videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve ihtiyaç sahipleriyle bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.